أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lmewḍuɛ neɣ lmiḥwar ara nesqerdec, ad s-nsemmi الظاهرة والعلاج. Ugur akked tifrat-is. Mkul ḥelqa, mkul dders, mkul timlilit, ad d-nawi yiwen n wugur i nettɛici i tudert-nneɣ, i twacult-nneɣ, i tmetti-nneɣ merra, u ad t-nesɛeddi di lmizan n tcerɛit, bac ad nẓer anda yella ṣṣwab, anda tella tifrat, anda tella tidet. Ass-agi, ma yekteb Ṛebbi, lmewḍuɛ amezwaru, ḍḍahira tamezwarut, ugur amezwaru f ad d-nemmeslay, umi qqaren ḍahirat تضييع الوقت. Wigad yettḍeyyiɛen lweqt-nsen, wigad ur nefki ara azal i lweqt-nsen. Ur nefki ara azal i lweqt-is, ur yefki ara azal i tudert-is, ur yefki ara azal i leɛmer-is. Axaṭer d acu i iɛemren tudert-nneɣ, leɛmer-nneɣ, d lweqt. Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yenna-yaɣ-id: وسخر لكم الليل والنهار. Surat Ibrahim, laya 33. Ṛebbi isexxer-aɣ-d iḍ akked wass. D acu i iɛemren tudert-nneɣ? D acu i iɛemren leɛmer-nneɣ? D ussan akked wuḍan, iḍ, ass, iḍ, ass, alamma yekfa leɛmer. Yenna-d Ṛebbi di surat Lɛaṣr: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yaɣ-d di lḥadit: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. رواه البخاري. Snat n nniɛmat yesɛan azal d ameqqran, aṭas n yemdanen ur s-nefki ara azal. Uɣalen si lmeɣbunin, uɣalen tɣebbnen, ikcem-iten uɣbel d ameqqran f ayen i sen-iruḥen, agerruj i sen-iruḥen. Agerruj amezwaru d ṣṣeḥḥa, tazmert mi ara truḥ, yettissin umdan azal-is. Daɣ d lweqt mi ara iruḥ, din i yendem umdan, u ad iẓer d acu ugerruj ameqqran i d as-iruḥen. Yenna-d Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم di lḥadit wayeḍ: لن تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع، عن أربع خصال. Seg-sent, si rebɛa-agi lxiṣal: عن شبابه فيما أفناه وعن عمره فيما أبلاه. Yawm lqiyama, mkul amdan ad yettwasteqsi f rebɛa n temsal. Seg-sent ad yettwasteqsi, ad yettwasal ɣef temẓi-s ɣlayen, ɛlayen, anda tt-isɛedda. Isɛedda-tt deg wayen ilhan neɣ deg wayen n dir, di leṣlaḥ neɣ di lexṣara. Wa d kadalika ɣef leɛmer-is, anda yesɛedda leɛmer-is, hal tara yesɛedda-t deg wayen ilhan neɣ deg wayen n diri. Nniɣ-d laḥadit-agi bac ad nẓer d acu i teswa, yeswa lweqt i tudert n umdan. Kadalika ma nuɣal ar cɛair n Lislam, ad naf la ɣ-ttrebbint, fac ɣ-ttrebbint, bac ad nissin lqima n lweqt. Imi ɣ-d-yenna Ṛebbi di lemtel deg wayen yeɛnan taẓallit: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Icudd Ṛebbi subḥanu taẓallit ɣer lweqt, bac ad nissin lqima n lweqt. Zzakat, kadalika, icudd-itt ɣer lweqt. Aṭas n leḥkam i icudden ɣer lweqt, بلوغ النصاب وحولان الحول. Yiwen ma yefka-as-d Ṛebbi rrezq, ad d-yezzi fell-as useggas, adrim d lemtel, yewweḍ nniṣab, yezzi-d fell-as useggas, dinna ad yessufeɣ leɛcur. Remḍan, icudd-it Ṛebbi s aggur ɣer lweqt: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Lḥiǧ icudd-it Ṛebbi ɣer lweqt. الصيام أيام معدودات، والحج أشهر معلومات. Tura ma nuɣal ad nemmeslay f d acu lxaṣa'iṣ i yesɛa lweqt, bac ad nẓer d acu yeswa n lweqt, acu lqima i yesɛa lweqt. Lxaṣiyya tamezwarut, لا يقبل التخزين. Lmeɛna-is, nufa imdanen sɛan tixzanin anda tteffren lqecc, sɛan les coffres, tixzanin anda tteffren idrimen, llant lbankat i yidrimen, illa ugaṛaj i ṭumubil, mkul ḥaǧa tesɛa amkan-is anda tt-yeḥrez bnadem, walakin lweqt, ulac taxzant i ijemɛen lweqt. Lweqt ma iruḥ, iruḥ. Xaṭer lukan llant texzanin i ijemɛen lweqt, aṭas n yimdanen ad yeffer 10 snin, ad tent-yeḥrez, ad d-yas yiwen wass, ad tent-yeḥwiǧ, ad tent-id-yejbed. Am akken ad teffreḍ taɣawsa, ad teffreḍ adrim, mi teḥlaǧeḍ, ad tafeḍ, ad tezziḍ ar ɣur-s. Walakin lweqt ur yesɛi ara taxzant ijemɛen lweqt. Lxaṣiyya tis snat, سريع الانقضاء. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is yettazzal. Ẓret kan ay atmaten, di zzman-agi deg d-neggura, ma yebda wass yekfa, mi tebda ssmana tekfa, mi yebda waggur yekfa, mi yebda useggas, ttɛeddin leɛwam, ttɛeddin wussan, ttɛeddin lechur, s lemɣawla, s lɛejla, kulci yeɛjel. Yettazzal, ṣafi, awah a Ṛebbi, ineslem iḥedqen, iḥercen, ilaq ad iɛemmer lweqt-is deg wayen yelhan, bac ur ineddem ara. Kadalika lxaṣiyya tis tlata n lweqt, ur yettnuz, ur yettwerhan, ur yettwewrat. Llan leswaq iznuzun sselɛa, mkul sselɛa, walakin ur d-nufi ara ssuq iznuzun lweqt. Xaṭer lukan illa ssuq iznuzun lewqat, ad naf wigad ara yezzenzen, wigad ur nettak ara azal i lweqt, wa naf wigad ara yaɣen, wigad ifkan lqima i lweqt. U daɣ, ulac win i d-iǧǧan trika i wiyaḍ. Ulac win d-iǧǧan trika i wiyaḍ, ad tt-werten medden, ttaǧǧan ama d tamurt, ama d tazemmurt, walakin i dderya-nsen, neɣ i lwarata-nsen, walakin ulac wi d-iǧǧan lweqt bac ad t-iwret wayeḍ, neɣ ad t-werten lwarata. U daɣ ilaq ad nefhem belli lweqt d yiwen n lɛunṣer, d lsas s ara tebnu lḥaḍara, s ara nebnu lɛumran, s ara nexdem tafellaḥt, i leqraya, i ttjara, yeɛni akk lweqt-agi i ɣ-d-yefka Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell bac ad t-nessexdem deg wayen yelhan. Kul yiwen di ccɣel-is, wa di leqraya, wa di ttjara, wa di lebni, wa di tfellaḥt, wa di lɛumran, mkul yiwen anda yezmer ad yexdem. D lweqt yesɛa azal-is di tcerɛit. Ad nuɣal nnuqṭa tis tlata, ad nemmeslay f muḍeyyiɛat lweqt. Acu i yettḍeyyiɛen lweqt? Ssebba tameqqrant, ma yella amdan ur s-yefki ara azal i lweqt, ur s-yefki ara lqima i lweqt, ur s-yefki ara lqima, ṣafi, ad tt-yessexṣer. Lɛebd ma yella ur yefki ara azal i yiwet n temsalt, ur s-yettak ara lqima, dayen, ad tt-iḍeyyeɛ, ad tt-yehmel. Daɣ ṣṣuḥba sseyyi'a, ma yella yiwen yesɛa yir rfiq, am akken qqaren yir rfiq, ad k-yeǧǧ deg yir amḍiq, yettawi kan s ayen n diri, ur k-yettawi ara s ayen yenfɛen, yettawi kan amek ad tḍeyyɛeḍ lweqt-ik, amek ad tḍeyyɛeḍ leɛmer-ik. U kadalika, tura zzman-agi deg nettɛici, tilivizyuwat s waṭas, rradyuwat, l'internet, yakk timsal-agi merra, wigad, yeɛni, ur nesɛi ara, ur nettḥezzib ara, lweqt-nsen ad asen-iruḥ s waṭas di lecɣal-agi. Tura, di tayyara, ad d-nemmeslay amek amdan ineslem ad yessexdem lweqt-is deg wayen yelhan, istitmar lweqt, istitmar lweqt. Dagi tura ad d-nefk tifrat i wugur-agi nettɛici. Tamezwarut, اليقين بأن الوقت هو الحياة. Ilaq mkul amdan ineslem ad yeḥṣu belli lweqt netta i d tudert. D netta i d leɛmer-is, akken d-inna Lḥasan Lbaṣri, ad irḍu Ṛebbi fell-as: يا ابن آدم إنما أنت أيام إذا ذهب يومك ذهب بعضك. A bnadem, kečč d ussan, ma iruḥ-ak yiwen wass, iruḥ cwiṭ si leɛmer-ik. Ibn Lǧawzi yenna-d: الأيام صحائف الأعمال فخلدوها بأحسن الأعمال، الفرص تمر مر السحاب. Ussan, d tigad-agi d ṣṣaḥaif n lxedma n bnadem. Ama d abik bnadem ilaq ad yeǧǧ kan ayen yelhan, am akken qqaren i teqbaylit, ilaq ad yezreɛ umdan di ddunit ayen ara iɣellet di laxert. Ibn Mesɛud, ṣaḥabi jalil, yenna-d: ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزد فيه عملي. Yenna-k, ulac ḥaǧa i fi ndemmeɣ mliḥ am yiwen wass deg icreq-d yiṭij-is, yeɣreb yiṭij-is, ass kamel, lajel-iw ineqqes, nekkini ur wwiɣ lfayda, ur zadeɣ di lxedma yelhan. Ama d abik, ad naf daɣ lḥel wayeḍ yesɛan azal d ameqqran, d acu-t? حسن توزيع الواجبات على الأوقات. Bnadem ilaq ad ixeṭṭeṭ. Ilaq akk lxedma i yesɛa, lwajibat akk i yesɛa, ad tent-yebḍu f lewqat i yesɛa. U Ṛebbi yefka-ɣ-d lweqt, ma ca Allah. Ssmana, mkul ass deg-s 24 ssaɛa, ass d yiḍ. Ssmana deg-s 168 swayeɛ. Aggur deg-s 672 n swayeɛ. Aseggas deg-s 365 yawm, neɣ 8760 n swayeɛ. Nekk ilaq ad neḥṣu si 8760 swayeɛ, mkul yiwen acḥal i yeggan. Tselt, win igganen 8 swayeɛ deg yiḍ, ṣafi yeṭṭes deg useggas 2920 swayeɛ. Win igganen 7 swayeɛ, yeṭṭes deg useggas 2555 swayeɛ. Win igganen 9 swayeɛ, yeggan deg useggas 3285 swayeɛ. Win yegganen 10 swayeɛ deg wass neɣ deg yiḍ, ṣafi yeṭṭes deg useggas 3650 swayeɛ, ur nettmeslay ara ɣef igad igganen, wa yegganen 14, wa yegganen 15, ad yehdu Ṛebbi lɛibad-is, ad yaf ahat tudert-is iwet-itt akk deg yiḍes. Ma yekker, mačči d win ikkren ɣer leqdic, mačči d win ikkren ɣer lfayda, neɣ ikker ɣer leṣlaḥ. Tura bac ad neḥṣu, yella lḥel wayeḍ, ma nuɣal ar ɣur-s, d acu-t? التأسي بالناجحين. Ilaq ad netbeɛ, wa nɛaned wigad ineǧḥen, wigad ifkan azal i lweqt. Yella yiwen qqaren-as Ɛebd Lfettaḥ Buɣedda, fell-as yeɛfu Ṛebbi, aṭas n tektabin i ɣ-d-yura, seg-sent yiwet n tektabt isem-is قيمة الزمن عند العلماء. Din i ɣ-d-yebder d acu yeswa zzman s imusnawen. Nekni, waha Ṛebbi, ad nɛaned akk ugad ineǧḥen, ama d imusnawen, ama d ifellaḥen, d ixeddamen, win akk issnen amek ara yesɛeddi ussan-is deg wayen ilhan, isɛedda tudert-is di leṣlaḥ, di nnfeɛ, dinna ad t-nɛaned, wa nili am netta. Ayɣer? Xaṭer ad nettemɛanad deg wayen ilhan. Waha Ṛebbi, taggara ay atmaten, ilaq ad s-nefk lqima i lweqt-nneɣ i ɣ-d-ifka Ṛebbi, xaṭer ad nettwaḥaseb fell-as yawm lqiyama. Win ifkan lqima i lweqt-is, yefka azal i tudert-is, yefka azal i leɛmer-is, bac ad yezreɛ di tudert-is ayen ilhan, ayen ara iɣellet di laxert. Di tayyara, ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit ddurt wayeḍ ma irad Ṛebbi. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullah.